Dagsal la deng madakal a deboto king Sasmuan ngening aldo da reng atlung ari o Epiphany. Balang asais na kasi ning Eneru, darayuan ya ing kuraldal king mesabing lugal. Silipan tamu ing meging kaganapan king istorya nang Fatima Kolkawala. Siksikan at alusalan na lang pagitan ring taung dinagsa king Sasmuan ngening aldo da ring atlung ari o ing Epiphany. Makanining eksena king balen, balang tuklu ya ing asais ning Eneru nung nukarin pagselebran king mabilug a pisambang Katolika ing pamagpakilala nang Jesus kareng Hentil. Pauli ning pamagdagsa da ring marakal a deboto kaniting aldo, masiring kapagsadyan kanu ing gewa da ring pakaunipormi keti, bang apanatilian ing peace and order anggang midaus ing kapiestan. Opo, yearly po, malilyari po yan. Dakal pong tau mumunta keni, manibat la po keng aliwang lugar. Kasi po, balu da po reng tau, milagrosa ya po kaning Apulus ya keni nya. Daratang la po reng tau, marakal la. Ngeni po, bayu pa po ita, mekipag-coordinate na po kareng kapgu tamu, kareng barangays, para po keng peace and order tamu. Makalual la ngan po kanyan, makakalat la. Tsaka po reng magtinda po keng dalan, deta po makalibutad, papaglelen tala po. Banta po, ita pong daloy ning traffic po, tuloy-tuloy ya deng tau. Limang aldo ya kanung sasagawa ing ritual a terak, nung nukarin manyawad lang kapasnawan at kagalingan ring deboto. Mengari ya naman kanung istilu ning pamosung sayaw sa Obando, ing Kuraldal Atlung Ari. Uling marakal mu naman kareng mumunta keti, reng miasawang manyawad anak. Dakal la reng magpatune na pupunta keni, na reng karelang asawang e pa mikayanak, manyawad la, kukuraldal la. Kaybat, pilan mung years kanita, mibalik la keni, tapos pasalamat la, dadalan da ne ing anak ra. Liblib ya man ing balen a iti king lalawigan, banua-banua, parakal no kanung parakal reng tatagun a menibat pa kareng miyayaliwang probinsya. Ining i Roberto Rivera ibat pa king Caloocan City, meging panatad na kanung miinda ing bumisita kaniting pisamban ning milagrosung imahe nang Santa Lucia, balang tuklu ing asais ning Eneru. King dakal da ring kasabayan dang deboto, bigla ne kanung kinawa ning 70 anyos a pengari nang babai, a i Natividad Rivera. Nya linapit ne kareng mikiupaya, bang asopan de king pamanintun king kayang inda. Taon-taon pumupunta po kami rito tuwing asais. Yung nanay ko, nagka-ano lang po kami nun, bigla nang nawala. Nagkahiwalay naman yun sa daming tao rito. Hindi na po namin nakita. Pero sa plaza po, nagkikita-kita kami. Doon po kumakain. Eh, doon po kami kumakain sa plaza dyan. Eh, hinihintay na po namin, eh, wala pa rin. Hindi po. Opo. Kanina po, so, mga meron ng 3 oras. Liban king insidente ning pangabating, ala naman kanung mitalang pamanakot aliwa pang karahasan kasabe ning komemorasyun king Epiphany. Samantala, king a-10 na ne man ning Eneru ing kawakasan o pamamupus ning kuraldad. Keti asahan kanu na nung atin lang tigtigan terakan king dalan king Syudad Angeles, kalupa ne naman kanu iti ning king Sasmuan. Nya ita, kasabe ning indayug da ring relihiyosung tigtigan, ating syo a Viva Santa Lucia, Puera Sakit. Kawakasan nga ita, nung atin lang tigtigan terakan reng keng Angeles, keni naman, relihiyoso yang tigtigan. Kumbaga, teterak la reng tau keng saliw na ning musika na ning kuraldal, o lulundag la, kaybat atin keng adwa ya mu step, malagwa ya mung tukyan, ating galo-galo, lagu-lagu, ara, tambalampok, dansya. At itang batalya, apin itang luluksu ka, itang magpasalamat ka, itang matula ka, magalak ka na ita. Aku pu i Fatima Kolkawala para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu.